Bhí Damhsa. Anis, will gachard réitian? Ceapan. Fang becmud. Specurí chéine? Anseo. Túáile? Túáile. What's right, sin? An EILE. Tomuide golar sira, tomuide golar sira, tomuide golar sira. Seachtain ag an trám, what like útaróide, what like útaróide, útaróide. What like útaróide, what like útaróide, what like útaróide. Nom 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 nom. Ag íscoireacht gaeilge, ag íscoireacht gaeilge, ag íscoireacht. Ag íscoireacht gaeilge, ag íscoireacht gaeilge, ag íscoireacht gaeilge. Tá ceann mór agam. Markiocht hoppel, ag markiocht hoppel, ag markiocht. Ag markiocht hoppel, ag markiocht hoppel, ag markiocht hoppel. Wow! Tá mammy an scarty, tá mammy an scarty, tá mammy an scarty. Hit she a news bit, tá mammy an scarty, tá mammy an scarty, tá mammy an scarty. Hit she a news bit, ag cockle, Sahanya, ag cockle, Sahanya, ag cockle, Sahanya, ag Jane a Coshlan, ag cockle, Sahanya, ag cockle, Sahanya, ag cockle, Sahanya, ag Jane a Coshlan. Samishke, Tomuj Express Samishke, Samishke. Tomuj Express Samishke, Tomuj Express Samishke, Tomuj Express Samishke. Elena Sira, Tomuj Golar Sira, Tomuj Golar Sira, Tomuj Golar Sira, Elena Sira. Hi, Accorda. A new Tommy con oran das a yen of live fwyn gords in the frogana. Acker dús, ta isag an fad cared leshes kusul frog. Knock will. Is anvi biog schlauen agus glase an frog a vinig lame mar seo. Oh, will shimsha in an lame cosula frog. Anu fad. Agus an will agiv keen a yenan frog. Shinay, ribbit, ribbit. Ag an will agiv nur a verter frogger dús. Gamin she is in of biog biduk. Cosúla glóhach atá sláwan agus gramahach. Beirtar go lór ifice le chéile san isca. Tuairlíonn sé seo san arach, nuair nach bhfuil an aimsir ró uair. An sin, tar éis cúpla seachtain amach as an obsin, tag an turbán. Sin a thugtar bhabí frog. Bín sé cosúla péist an tam sin le herbal fada a chawríon leis snáb. Fanan na turbán sin san isca, mar nachhfuil éon cosa acu fós. Fuoi ceann cúpla seachtain eile, fósan na cosa cúl, agus na cosa con tusaí, agus tagan ahrú crotha an turbán. Nuair a bhíonn an frog soch mór agus láidir, an sin bíonn sé an léim amach an talamh agus beidir damhsa a dhéanamh
nós an ceann a dhéanhí muide le chéile anois. An bhfuil sibh ré, siúd é an tóran, froganna beaga glasa. Froganna beaga glasa, froganna beaga buí, froganna beaga glasa, san mommy in the sea. Daddy froganna hasa is madda in the love, ag múna donna froganna, céin cuila snov. Froganna beaga glasa, froganna beaga buí, froganna beaga glasa, san mommy in the sea. Daddy froganna hasa is madda in the love, ag múna donna froganna, céin cuila snov. Má sibh, bhí sé sin iontach. Hi Corda, is Misha Clór, agus an nóid beag míide géanamh rud anspriúil fad. Beag neart fuinneamh de seo, an bhfuil tú réig? Den Damhsa lá. Tá trí céim a bhaineann leis an Damhsa seo, ach beag míide géanamh ceann na céimeanna faoi go. Féach, céim a hain, tá míid ag dul amach agus isteach lenar gasa. Céim a dó, cás timpeall agus búl de fosa faoi go. Céim a trí, rolla de lábha suas agus sios mar seo. Éir deire, déanamh míid céim a dó arís. An cuioine é. Déanamh míid na céimeanna go léir le chéile anois. Anois tá míid chun na céimeanna a dhéanamh leis an gceol. An bhfuil tú réig? Hi Corda, seo óran faoi cuine óga bhí a géirí dólaigh an éanach a gunda an chlór. Bhí siad beagnaín ro bheag go fóil. Dúirt mamí lo go gaeilge siad a bheith de, nu a héanaigh le dólaigh an éanach nach mór an ísí sin. Cén siad a agah se? An bhfuil sibse sách mór le dólaigh an éanach? Seo an tóran, beag éanach a mórach. Begeanach a gundé an chlór, begeanach a mórach a gundé an chlór, begeanach a mórach a gundé an chlór, cé wat am mé ní bheith mé am. So óthaína lici tú chun éanaigh mé, so óthaína lici tú chun éanaigh mé, so óthaína lici tú chun éanaigh mé, a bhór ní nóg na gaeilge. Níl tú a de ná haindeigh fós, níl tú a de ná haindeigh fós, níl tú a de ná haindeigh fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. So óthaína lici tú chun éanaigh mé, so óthaína lici tú chun éanaigh mé, so óthaína lici tú chun éanaigh mé, a bhór ní nóg na gaeilge. Níl tú a de ná haindeigh fós, níl tú a de ná haindeigh fós, níl tú a de ná haindeigh fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. So óthaína lici tú chun éanaigh mé, so óthaína lici tú chun éanaigh mé, so óthaína lici tú chun éanaigh mé, a bhór ní nóg na gaeilge.
Began go mór go gun day an chlór. Began go mór go gun day an chlór. Began go mór go gun day an chlór. Cé wad an mé ní bheith mé an. Sa bháthína leigi tú chun énig mé. Sa bháthína leigi tú chun énig mé. Sa bháthína leigi tú chun énig mé. A bhór ní nóg na gaeilge. Níl tú a de nó hain deag fós. Níl tú a de nó hain deag fós. Níl tú a de nó hain deag fós. Nuair a bheith tú trí deag bheith tú mór. Sa bháthína leigi tú chun énig mé. Sa bháthína leigi tú chun énig mé. Sa bháthína leigi tú chun énig mé. A bhór ní nóg na gaeilge. Is rá lumsa an tóran sin agus lá éigen tásúil agamsa a bheith ag an éineach I gunda an chlór. Seo an scéal Jack agus an gas pónara déananig gína glúiseachtaí an éineacht lom. Bhí conaí Jack agus a wami I jockín beag. Dear mommy Jack, Betty an wó thuairt go dtí an marige le díal, mar hasí airgad wóthú chun bia a cheannach. Dog Jack slán ag mommy agus dimí leis go dtí an marige le Betty. Tar éis tamil tháinig fear a rá colla éide ildáta co-fada lo. Tharraig sé mála de fónarí dríochta de Jack. Tá dúrach sé Betty dó. Ní rá mommy ro hósta. Rug sí an mála pónarí agus cáisí amach tríd an bhuineogé. An bháiltin dar gionn bhí an crána bearda a tháinig Jack riamh ag fós an áit a cá mommy na pónarí dríochta. Thosí sé ag drapa agus suas leis nó gur shric sé bór an crín. Áit a raibh caisleán mór mílteach. Chnág Jack an doras agus duscail ban an ordaí. Go tobann, thosaí an áit fad ag cré agus bhí Jack dul a bhullach sa cófra. Tháinig fathach mór isteach sa seomra. Hí sé ag an mórd áit is sé béile ómhór. Nuair a bhí sé críoch na ha, dóg sé an seomra agus tháinig sé arás le cearc. Rug an chearc orga a chur an fach isteach I gceisán. An sin fuair sé chlórseach orga. Thosaí an chlórseach ag seanam ceol agus begeargur hits an fach ina chola. Daily Jack an nún a bharacíní, rug sé an glórseach agus an gearc ach ag dul amach an doras, chúisí an fach. Rid Jack nós na guithe, sias an gás pónara agus an fach ina dhia. Tháinig a wami ag teachtaíd agus thosaí si ag gear an gáis le tua. Hit an fach an nús an talamh. Ní rá Jack ná a wami buchta rís go Joe. Bhí siad cósósta a bheith arás sa bhaile a rís, agus geall Jack nachrachach sé achtra bit eile. Go ceann tamil a rénos. Sin agah an scéal Jack agus an gás pónara. Hi a chorda, canamid óran le chéile a niis. Fui bhád atá ag taistil trasna na farraga. Trasna na dunta a thugtar an óran seo. Fecam with tunta san araga. Nach fecin. Sin nar a bhín an araga ag boga isteach agus amach. Uaireanta bíonn na tunta fián nar a bhíon an aimseir go donna. Agus uaireanta eile bíonn siad da sucr agus séimh. Tá na daoine atá an mád seo anna hásta go bhfuil siad ag dul abhaile.
go bhfuil a grí lán le háthas. Céir do chur an glundar bhurgraí. Is even lumsan ar a bhíon an gríon ag tanamh lá brá saoirí. Siolín le trasna na donta. Trasna na donta dó siar, slán leis an uignas is slán leis an gcéan. Geal mo chrí agus gealaí an grian, geal a bheith fila go héireann. Tháinig mo góin de hiartha again, or agus arrogant severas an tíal. Irene an crínam le bracha gach lei, smeg dridum le dúhí mo winter. Trasna na donta dó siar, slán leis an uignas is slán leis an gcéan. Geal mo chrí agus gealaí an grian, geal a bheith fila go héireann. Muintir an iarthar siad cóirde mo chrí, fáilte is féile be rómar gach taobh. An tíal seo sé cuiam ar an rí, gur losin a híon for I gil mé. Trasna na donta dó siar, slán leis an uignas is slán leis an gcéan. Geal mo chrí agus gealaí an grian, geal a bheith fila go héireann. Siv, tásúil agam gur bhain sibh soltas an órán sin, bhí sibh iontach. Bhí Fransa. Can you this, Madroy? Rockimage go dtí an fork? Ach, cén chuí? Ag siúl. No, ag ré? No, ag rothíocht. No, ag scátáil. Ag siúl, go dtí an fork ag siúl. Go dtí an fork ag siúl. Go dtí an fork ag siúl. Go dtí an fork ag ré. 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 Go dtí an fork ag léim. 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 Go dtí an fork ag scátáil. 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 Go dtí an fork. Rothíocht, go dtí an fork ag rothíocht. Go dtí an fork ag rothíocht. Go dtí an fork ag rothíocht. Go dtí an fork ag sleanú. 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 Go dtí an fork ag snáb. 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 Go dtí an fork ag surfáil. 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 Go dtí an fork. Siúl, go dtí an fork ag ré. Go dtí an fork ag léim. Go dtí an fork ag scátáil. Go dtí an fork ag rothíocht. Go dtí an fork ag sleanú. Go dtí an fork ag snáb. Go dtí an fork ag surfáil. Go dtí an fork
siúl, ri, léim, scotal, roiíoch, sleanú, snáb, surfáil, siúl, ri, léim, scotal, roiíoch, sleanú, snáb, surfáil! Is Misha Sophia, agus in jo beg rud éigen anspriúil siúla gwyn. Beg neart fuin of agus briag tastalút, an bhfuil tú réig, déin Damhsa. Tá trí céim a bhain leis an Damhsa seo. Féach. Céim iver hé. Tá mud ag dul isteach agus amach leis na láva agus na cosa. Hain dó trí, Hendo tree, hendo tree, hendo tree. Came iver a do, lusk the lava. Hendo tree, Darren came iver a tree. Ton came shot on a scare fod. Buil the fossa fui go an tape. Anish den with na camena galera la kayla. Hendo tree, hendo tree, hendo tree, hendo tree, hendo tree, hendo tree, hendo. Mahu a niche quirk with na camera lesh on gyo. Will to rake. 3, 2, 3. Scéal faoi an Búgaín sin séir, déananig ína glúiseachta in éachtlum. Láháin rinne mamo Búgaín sin séir blasta. Chur si isteach san Aoine agus dan si hain agus dado go fáinach go méach sé ré. Ach nuair a duscail si duras an ain, léim an Búgaín sin séir amach agus as go brach leis amach an duras, sios an cosan agus amach an gata. Ri mamo agus dado ina dhia, có tapi is a bhí siad an an. Honnig an wó, an capel, agus an madra an Búgaín sin séir, agus bhí fánar hu é a iha. Hussí sheets in ag rit in a dhia freisin, ach bhí sé ro happy agus ní raibh siad an graim ó oil air. Ric an Búgaín sin séir an abhainn mhór leathan. Leothach sé san uisce don dhéanach sé iireacht snámh trasna na habhainn. Cé a tháinig an bailach ach an sionach glic, agus dúirt sé leis an Búgaín sin séir leintear a grim go dúireach sesin trasna na habhainn é. Nuair a shric siad lór na habhainn, shric an tuisce drim an tunny, a cuine an sionach glic ar ag snámh go raibh sé san uisce dabhainn. Suas leis an Búgaín sin séir ar cloigeann an tunny. Agus an sin amach leis ar thrón mar go raibh an tuisce anois có fada le clúsa an tunny. Léim an Búgaín sin séir amachchas an abhainn agus ri sé a bhaile ag mamo agus dado. Ní mó ná sásta a raibh an sionach mar nach bhuair sé an deis an Búgaín sin séir a ithe. Iráis leis go dia flúis. Dinis an Búgaín sin séir an scéal do mamo agus dado, agus do na hanmhatha ar fad.
Bhí siad cósásta go raibh sé sa bhaile a rís. Ní raibh an búcailín síontar as baile riamh a rís, agus bhar sé go sonna sásta lena chláán. Má sibh, bhí sé sin go hálan ar fad. Sin agah an scéal faoi an búcailín síontar. Hiya, Chorda! Tá mé chun ór an das a dhéanamh livanis faoi wicín beag dar a bhanam Michelín. Chuaigh Michelín moch ag an éanach láháin agus cheannaigh sé hata nua. Bhí sé bra sásta leis féin. Ach ar a bhealach go bhaile, sciúr sé agus hit sé. Oh, Michelín bocht! Canamid an tóir an Michelín moch agus fecamid cad a thorla. Chuaigh Michelín moch ar an éanach lá, ar an éanach lá, ar an éanach lá. Chuaigh Michelín moch ar an éanach lá. Hey ho, Michelín moch. Cheannaigh sé hata le cur a ceann, le cur a ceann, le cur a ceann. Cheannaigh sé hata le cur a ceann. Hey ho, Michelín moch. Tháinig sé bhaile le bruach na haun, le bruach na haun, le bruach na haun. Tháinig sé bhaile le bruach na haun. Hey ho, Michelín moch. Sciúr a cos is hit sé isteach, hit sé isteach, hit sé isteach. Sciúr a cos is hit sé isteach. Hey ho, Michelín moch. Agus taring amach, taring amach, taring amach. Bear a clús agus taring amach. Hey ho, Michelín moch. Chuaigh Michelín moch ar an éanach lá, ar an éanach lá, ar an éanach lá. Chuaigh Michelín moch ar an éanach lá. Hey ho, Michelín moch. Fiú! Tá Michelín moch bra sásta a rís, agus tá mé cinnte go méid sé ag fille ar an éanach go lua. Hi, Corda, is Misha Clór, agus an nóg beag míide géanamh rud anspriúil ar fad. Beag neart fuinna bhúta seo, an bhfuil tú réig? Den Damhsa lá. Tá ceithre céim a bhuiine leis an Damhsa seo. Féan, céim a hain, tá mí ag dul na lábha a luasca. Céim ag dul, beag na lábha ag dul suas agus sios. Céim a trí, crann na lábha mar seo. Ar deara tá muid chun na húlaí a glanna go topic. Déanaí míad na céimeanna go léir le chéile anois. Anois tá muid chun na céimeanna a dhéanamh leis an gceol. An bhfuil tú réig?